Rybołówstwo morskie na Półwyspie Helskim zawsze stanowiło podstawowe źródło dochodu. Zajmowano się nim już od najdawniejszych czasów. Choć tak naprawdę początków rybołówstwa półwyspowego należy szukać wśród wykopalisk archeologicznych wokół Zatoki Puckiej. Nomadowie, ludy koczownicze przemieszczały się i zajmowały się głównie łowiectwem i rybołówstwem. Z tamtego czasu chociażby osada łowców fok w Rzucewie, ale także Osłonino, mówi się też o Mechelinkach. Później można również mówić o Półwyspie Helskim, a szczególnie Jastarni. Przełom I wieku przed naszą erą i I wiek naszej ery. Podczas prac archeologicznych na terenie dzisiejszej Jastarni znaleziono między innymi ciężarki sieciowe, które świadczą o tym, że mieszkańcy tamtych terenów zajmowali się rybołówstwem. Następne wiadomości o rybołówstwie posiadamy dopiero z okresu średniowiecza. Na skutek rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa z jego obowiązującymi postami wzmogło się zapotrzebowanie na ryby, a ponowny rozwój handlu umożliwił ich dystrybucję. Z tego okresu pochodzą też pierwsze wzmianki o spółdzielniach rybackich, czyli maszoperiach. Pierwsze wzmianki o maszoperiach pojawiają się w Wilkierzu Helskim z XV wieku. Wcześniej można mówić o zespalaniu się dla łowienia ryb w wieku XII i XIII. Jak podkreślają badacze, było to spowodowane tym, iż narzędzia, sieci do połowu ryb były tak ciężkie, iż wymagały tylko i wyłącznie zespołowego działania. Maszoperia był to zespół ludzi związanych wspólną pracą. Tak się składa, że o ile rolnik może pracować indywidualnie, ewentualnie przy pomocy jakiejś siły pociągowej, to niektóre działania rybaków wymagały współpracy, bo zastawienie dużego niewodu dla jednego rybaka nie było możliwością. Żeby być skutecznym, trzeba by się było jednoczyć. Początkowo maszoperie były jedynie grupami zawodowymi, ale z biegiem czasu stały się swego rodzaju samorządem i podstawą życia społecznego. Maszoperie spełniały funkcje związane z funkcjonowaniem wsi. One ustanawiały prawa, one niosły pomoc ludziom potrzebującym. I maszoperie rzeczywiście regulowały takie funkcje społeczne. I to była chyba najistotniejsza i najciekawsza funkcja naszych maszoperii, bo o ile takie grupy zawodowe spotyka się w wielu miejscach, to, że maszoperie stały się jednostkami samorządowymi, decydującym o tym, co się dzieje w osadzie i jak się wspiera ludzi, to jest wyjątkowa sytuacja. Maszoperia była niezwykłym związkiem. Ksiądz Głąbiowski i ksiądz Stefański, proboszczowie w jastarnickiej, czy jak kto woli w jastarniańskiej parafii, o tym pisali, o tym mówili. Mówili o tym, że na Półwyspie nie ma ludzi biednych i ubogich. Nie ma też bogaczy, bo wszyscy tak samo, jeżeli ułowią, to tak samo żyją, na tym samym poziomie. I to było właściwie jedyne źródło utrzymania dla wszystkich tych rodzin, chociaż w Jastarni była też łąka, która dawała siano, ale maszoperia była zawsze takim miejscem, takim związkiem, to zresztą od holenderskiego matschapi, związek, kompania, która dawała poczucie wspólnoty, która wychowywała i która dbała o społeczność i integrowała tę społeczność wiejską. Członkowie maszoperii, czyli maszopi, związani byli zasadami równości i solidarności. Pierwsza z nich przejawiała się przede wszystkim w równym wkładzie do wyposażenia łodzi oraz w równym podziale połowu. Tym trudnili się tylko mężczyźni, ale zasada równości wymagała udziału w pracy także dzieci i kobiet. Ich rolą było wyciąganie sieci na brzeg, naprawa ich oraz zajmowanie się rybami. Są takie przykłady z historii. Jedna maszoperia mogła trwać nawet kilkadziesiąt lat. Ona była związkiem dla połowu łososia, węgorza, dorsza i były to zwykle związki krewniacze. Bracia, ojcowie, synowie, kuzynowie, a także wchodzący do rodziny. Nawet ci, którzy nie byli maszopami, znajdowali miejsce w maszoperii.
Półwysep był podzielony na takie działki i każda maszoperia pracowała na swojej działce. Taka działka w języku fachowym to się nazywa tonia. Początkowo zasady, którymi posługiwały się maszoperie, były przekazywane słownie. Później jednak dopracowano je, spisano i stały się prawem stanowionym. To prawo nakazywało m.in. maszoperiom opiekować się wdowami i sierotami po rybakach. Taka wdowa otrzymywała tę pomoc tak długo, aż jej syn, jeżeli miała syna, dorastał do wieku, w którym mógł zająć miejsce ojca w maszoperii. Jeżeli tak się nie działo, otrzymywała part, czyli część zarobku, bo przecież sprzęt jej męża pozostawał w maszoperii, natomiast mogła również liczyć na to, że okazyjnie będąc na brzegu podczas powrotu maszopów z połowu, będzie otrzymywała choć te parę ryb na obiad. Przez wiele wieków rybołówstwo było jedynym źródłem utrzymania dla mieszkańców Półwyspu Helskiego. Szczątkowe maszoperie funkcjonowały jeszcze pod koniec XX wieku. A później przestały być czy potrzebne. Technika zdecydowała o wszystkim. Maszoperie opierały się na rybołówstwie łódkowym, rybołówstwie przybrzeżnym, natomiast wprowadzenie coraz nowocześniejszego sprzętu, szczególnie tego z silnikami, z motorami, powodowało brak konkurencyjności, tak? Były poza konkurencją te jednostki i one wypływały na dalsze, bardziej bogate łowiska i w ten sposób powoli zanikało rybołówstwo przybrzeżne. Głównymi okresami połowów były wiosna dla łososi, czas od zielonych świątek do końca lipca dla flonder, a czas od połowy sierpnia do wszystkich świętych dla węgorzy. Zaczynał się generalnie wiosną, kiedy do brzegu morskiego, do brzegu naszego docierały łososie. To był jeden z najważniejszych połowów rybackich w naszym regionie, ponieważ po takim okresie dużego braku ryb, zima jest bardzo zawsze okresem ubogim, nagle przypływała najdroższa ryba, którą można było dobrze sprzedać w Gdańsku. Tam wtedy też ludzie czekali na te ryby, a łosoś był wyjątkowo cenioną rybą. Dlatego z wielkim namaszczeniem przygotowywali się do tego połowu, przygotowywali największą sieć, przygotowali szelki, za pomocą których wyciągali. To, że były wakacje łososiowe, czyli na ten czas połowu niewodym laskornowym, kiedy starsi rybacy zobaczyli, że idzie łosoś, losose idą, można było dzieci zwalniać ze szkoły. To świadczy o tym, jak to był ważny połów. Potem w maju przychodziło już trochę więcej ryb. Przychodziły płocie, okonie, przychodziły flądry. Flądry bardzo ciekawie łowiono za pomocą już zapomnianego małego ręcznego niewodu nazywanego cezą. To było takie narzędzie, które, jak wspominali, ratowało ich nieraz od głodu. Bo gdy żadnej innej ryby nie było, ceza zawsze dawała chociaż możliwość uzyskania ryby na obiad dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych. To była taka przerwa przed kolejnym ważnym maszoperyjnym połowem, czyli połowem węgorza za pomocą żaków. Od drugiej połowy sierpnia, dawniej, w bardzo charakterystyczny sposób zaznaczał się początek sezonu żakowego, ponieważ kiedyś, żeby osadzać pale, do których mocowane były żaki, trzeba było wbijać je młotem. Najpierw frezowano ten pal, czyli tak rozkołysywano i wpychano w grunt, a potem dobijano młotem. Na Świętego Marcina kończyły się, czyli 11 listopada, właściwie kończył się sezon połowowy, kończyły się połowy żakami. Jeszcze czasami zostawiano jakieś nety na flądry. Ale gdy przychodził lód, trzeba było również sobie radzić. Nauczono się łapać węgorze, które zapadały w zimowy letarg za pomocą długich ościeni, nazywanych błęderzami, którymi z lodu kłuto te gniazda, gdzie mógł się węgorz znajdować i wyciągano go na powierzchnię. Stosowano również niewody podlodowe, bardzo trudne zastawianie dużej grupy rybaków, czyli znowu maszoperia się gromadziła. Wpuszczano za pomocą specjalnych narzędzi dużą sieć pod lód, wpuszczano jednym dużym otworem, przeprowadzano przez malutkie otwory na dużym obszarze lodu i wyciągano z drugiej strony dużym otworem po to, żeby łapać okonie, płocie, które u nas również występowały i które
można było tym niewodem złapać. To dawało możliwość przetrwania zimy w sposób godny. Jednymi z najbardziej znanych łodzi, które służyły rybakom z Półwyspu Helskiego, były pomeranki z charakterystycznym ściętym głównym żaglem. Kiedyś używano ich do połowów, transportu zboża, kamienia czy na przykład ryby na targ w Gdańsku. Jedna z ostatnich, które regularnie poławiały, znajduje się w Muzeum Rybołówstwa w Helu. Ona została wybudowana w latach 50. przez szkutnika Czapa. Ostatnia, która wypływała w morze na pełnym morzu, w okolicach Ostrowa, bo stamtąd ona jest. I na takiej łodzi wypływało od 5 do 6 osób do 60 km od linii brzegowej. Jak można zobaczyć, ta łódź nie jest zakryta. Wszelkie warunki atmosferyczne, falowanie, zimno powodowało to, że ta praca rybaka była bardzo ciężka. Wypływali poławiając dwa najcenniejsze gatunki ryb, które są też i dzisiaj bardzo poszukiwane przez rybaków, to jest łosoś i dorsze. One były bardzo zdolne morsko, potrafiły pod żaglami wypłynąć, tak jak mówiłem, 60 km i były odporne na falowanie i mogły dosyć dużo ryby złowionej wziąć na swój pokład. Oprócz pomeranek w Helskim Muzeum można też znaleźć łódź sadzową i kuter pławnicowy. Sadze to są łodzie, które mają burty przedziurawione po to, żeby tam przechowywać w nich żywe ryby. Kuter pławnicowy, jak same nazwy wskazują, były do wyrzucania pławnic, a pławnicami się poławiały łososia. Chcąc poznać narzędzia, bez których rybacy z Półwyspu Helskiego nie poradziliby sobie w swoim trudnym rzemiośle, udajemy się do jastarni, do Muzeum pod Strzechą. W prowadzonej przez siebie Izbie Pamięci Juliusz Struk zebrał nie tylko narzędzia, ale także liczne elementy wyposażenia dawnej chaty rybackiej. To jest tak zwana cidzyna, czyli trawa morska. Po pierwszym jesiennym sztormie ludzie to zbierali, suszyli, sprzedawali to do Gdańska, tam była fabryka materac. Dzisiaj tego a co gorsze to dla siebie, a dzisiaj tego nikt nie zbiera, bo w zatoce jest za dużo chemii. To jest tak zwany plaster przeciwlakowy. Lak w języku marynarskim oznacza przeciek. Kiedy statek dostał przeciek, podciągano taki plaster od strony zewnętrznej. Plaster był 5-6 metrowe. Woda go dociskała do tego uszkodzonego miejsca. To są konopie, które w wodzie pęcznieją i tym pęcznianiem uszczelnało się to uszkodzone miejsce do pierwszego portu. To jest tak zwany kaszysz. Kaszysz, który ma kilka zastosowań. Głównie było to do węgorzy. Tu chodziło o to, żeby ten worek był otwarty i jeden człowiek mógł pozbierać. Tak? Kiedy był pełny, zakładał na ramię i wynosił tam, gdzie trzeba. A jeszcze takie, kiedy rybacy się spotykali nad morzem, to tyle wbijali do piachu i służyło to im jako krzesełko. Siedzieli, gawędzili, czekali na swoich kumpli. Jeszcze takie zastosowanie do wybierania ryb z sieci, takich masowych ryb, śledzi, szprot, wybierano, ocedzano i tam sypano. Merki były używane już w XIV wieku też, tak, no ale tu na Półwyspie najdłużej się zatrzymało. To był znak, kogo jest ten kaszysz, nie? Czy ten, tak. A jak na sprzęcie miał swój ten merk, a kiedy miał syna, no to syn przyjął to. A kiedy było dwóch synów, to tam jeszcze jakąś kreskę dorysował. Karzena, czyli każdy członek rodziny miał taki kosz. 40 cm młodzież, 60 kobiety, a 80 mężczyzny. Tu się wszystko nosiło na plecach. Twardej nawierzchni nie było. Wszędzie taki sam piach jak na plaży. Dawniej rybacy sami musieli sobie sieci robić, przeważnie to robili dziadkowie. Całą zimę dziadek z babcią robili, a gawędzili o duchach, o strachach. Jak się dzieci nasłuchali tych opowieści, bardzo grzeczne były dzieci. To jest już w rodzaju imadła. Tu wkładał drewno i nogą zaciskał, żeby było mocno i obrabiał to drewno, czy z tej. I przez całą zimę narobił takiego obuwia. Ja chodziłem całą okupację w tym.
To byli ludzie samowystarczalni. To jest tak zwany demper, czyli taka bojka do nocnych połowów. Tu się wiązało siatki, a że była noc, więc trzeba było jakiegoś światełka. Światełko zakładamy na demper. Światełko się bujało, a rybak pilnował swojego sprzętu. To są tak zwane szelki rybackie. Szelki rybackie służyły do wyciągania sieci. Dawniej rybacy od strony morza odławiali dużą siecią dobrzegową, która miała 200-250 metrów długości i trzeba było to w jakiś sposób wyciągnąć na brzeg. Proszę sobie wyobrazić. To jest lina, która sieć jest uwiązana. Trzeba było 2 razy owinąć, 3 trzeba zacisnąć. Tak. I tak cofając się od wody przez całą plażę aż pod wydmy wyciągało się tą sieć. Tu mamy maszynę do szycia tego obuwia. Obuwie było bardzo ciężkie, niewygodne, ale tu chodziło przede wszystkim, żeby było szczelne. Bo rybacy stali po tyle w wodzie 3-4 godziny. Wśród narzędzi typowo rybackich znajdziemy także klepc, czyli pułapkę na mewy i wrony, które mieszkańcy Półwyspu Helskiego łapali m.in. gdy ryba nie brała, ale również na przykład w czasie okupacji. Tu się wszystko jadło, co fruwało i pływało, czyli ryby i ptactwo. Rolnictwa nie było, turystyki nie było, a przetrwało to dzięki temu, że podczas okupacji ci starzy ludzie, którzy już dawno tego nie używali, powrócili znowu do tego, żeby trochę tego mięsa złapać i tą okupację przeżyć. Ja wtedy miałem lat 10, ojciec też mi zrobił takich kilka, też chodziłem z tym na plażę. Tak. W tej chwili jest to pozycja bojowa. Tak. Wyobraźmy sobie, to jest plaża, stawiało się w ten sposób. Wszyscy ludzie chodzili podczas okupacji z tym, bo to był jedyny sposób na zdobycie trochę mięsa podczas okupacji. To drewienko było zakopane tu w tym miejscu. Na tej głębokości to było takie zakotwiczenie tego złapanego ptaka. Tu na drugim końcu mamy takie małe lasso. I jak to dawniej kowboje mieli do łapania bydła. Przychodzi to na te widełki. Tu. Tak, o. I trzeba było to dobrze zamaskować, żeby ptak nie widział. Na tą część naciągano rybę i tą częścią z tym łebkiem trzeba było tu nadziać. Tak. I proszę sobie wyobrazić, to jest ptak, podchodzi takim lotem ślizgowym, bierze tą rybę i na szyi ma tą pętlę. O. Złapał się na żywo i każdy go załatwiał według swoich zdolności i sumienia. Próbę rekonstrukcji tradycyjnego stroju rybaków z Półwyspu Helskiego podjęto przy okazji wizyty Ojca Świętego, Jana Pawła II w Sopocie. Zawsze wszechobecny Młedry Queller stroju, tak, a u mężczyzn liwk, krawat, szlips i biała koszula, ale to był strój wyjściowy, to był strój odświętny, więc czy on rzeczywiście jest taki, jaki był? Najbardziej charakterystyczna i najczęściej zauważana jest młyca, kasiepsko-młyca, która nazywana jest kaszubką i wtedy ma ogłowie większe albo jest nazywana szyprówką. Chcemy sprezentować panu prezydentowi szyprówkę. Czapkę kaszubskiego rybaka, szypra, dowódcy kutra, statku. To jest ta richtig. Dzisiaj rano pan marszałek zatwierdził ten wzór. On jest użytkowy teraz i najważniejszy. Niech ta czapka kaszubska chroni głowy państwa. Niech pan prezydent prowadzi tę naszą wspólną łódź na szczęśliwe wody. Boże pomaga. Dziękuję najserdeczniej. Będziemy się Podobno ta czapka na początku przynależała tylko szyprowi właśnie, stąd nazwa szyprówka, a później stała się bardzo powszechna wśród Kaszubów.
Tu każdy się rodzi i umiera rybakiem. To przysłowie, które na Półwyspie Helskim znane jest od wieków, mimo upływu czasu, nie straciło na ważności. Mówiło się często o chłopaku, który być może nawet miał aspiracje, chciał się uczyć. Po co się uczysz? I tak będziesz rybakiem, bo tutaj zostaniesz, tutaj przejmiesz tę całą wiedzę swoich przodków, najważniejszą wiedzę, która pozwoli trwać tobie i twojej rodzinie.